This first Midsummer Awen ceremony took place at the Bronze Age circle of Byskow. The circle has 19 stones, with a leaning centre stone believed to predate the circle. The Cornish Gorsedh inauguration also took place here in 1928. This way, please. This way. This way, please. That way. I knew it was complicated. Are you? I guess, well, this is the onboard. All these two things. You go right. You can go over because you've got a path, kind of path nearer. Yeah. Do you want to sit in front of that stone or? Well, you stand in front because you're going in and you put your desk here. You stay here. Who wants to face America? Right, Tim, so you stay here with them. You two come with me. An gwir erbynn an bys. Kernow, kres ha kerensa. Mowl Evor ha Brenn Gwedhon ha Boskawen 1. Mowl ha brenn ha bos, warbarth ha hunros. Kov ha kan ha klos. Evor a gan hwans, ha Gwedhon skians, ha lamm howl dhiwedh, udn gan, teyr Gorsedh, a'n deghow dhe'n kledh. Re bo dhyn ni oll gwith. Re bo dhyn ni oll gwith. Hag yn gwith nerth. Hag yn gwith nerth. Hag yn nerth skians. Hag yn nerth skians. Hag yn skians godhvos. Hag yn skians godhvos. Hag yn godhvos, godhvos an ewn. Hag yn godhvos, godhvos an ewn. Hag yn godhvos an ewn, y gara. Hag yn godhvos an ewn, y gara. Hag a gara, kara pub bewnans. Hag a gara, kara pub bewnans. Hag yn pub bewnans, kara bodva oll. Hag yn pub bewnans, kara bodva oll. An bosva ha pub dader. An bosva ha pub dader. An mor a-dro dhe'n tir, an tir yn-dannon ni, an ayr a-dro dhyn ni hag ynnon ni hag a-ugh, an bestes hag oll a vew ynno. Unweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Diwweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Deun ni ytho yn-rag, a-dherag an howl lagas an jydh, an Orsedh yw ygerys. Klew geryow agan hendasow. Alya dha dhewis dha vones, dhyworth dha vynnes dha dhones, dha dhewis dha vodh dha vewnans gwir, a-dhia dha allos dha dheuth oll. Gul an bewnans ha'n bos ma. Medh gwir a veuv mall, golow bys amal, howl, hyli ha hal, gwir vertu, las glan, kerensa efan, tonn ha tir ha tan, keseven an korn, anal hag askorn a feth men ha horn. Unn dewen rag kres, erbynn diogh mes, golow agan les, dewen rag an gwir, onan may teylir, kerensa dre'n dir. A-bervedh bys rin, golow tri dewen, agan bys an gwynn. Dhyn, prest y golow triflek, an golow na a fes an skeusow an lagas, an spyrys hag an golon, yn golow Awen y hwelyn ni an mor, an mes, an menydh a-dro dhyn. Yn golow Awen y fusuryn ni downder an mor, les an mes hag ughelder an menydh. Yn golow Awen y perthyn ni kov an mor, kerensa an mes ha kan an menydh. Oos rag oos yn golow Awen y hwelyn ni ha kara tus, termyn ha tyller. Oos hag oos yn golow Awen y hwryn ni hanow dhe dus, hys dhe dermyn ha hys dhe dyller. Kernow, kres ha kerensa. Bro goth agan tasow, dha fleghes a'th kar, glasker an howljedhes, an vro yw dha bar. War oll an norvys, yth on ni skollys a les, mes agan kerensa yw dhis. Kernow, Kernow, yn keryn Kernow. An mor hedrevo yn fos dhis a-dro, tonn onan hag oll rag Kernow. Kernow bys vykken! Unweyth orthowgh y hwovynnav: Eus kres? Kres! Diwweyth orthowgh y hwovynnav: Eus kres? Kres! Teyrgweyth orthowgh y hwovynnav: Eus kres? Kres! Diwedhys yn kres yw an Orsedh, yn kres lemmyn omdennyn, hag yntredhon re bo kres erna dhyffyn arta war-barth. This new book now joins the Cornish Gorsedh regalia as a permanent reminder of our roots and our future. Next, we see newspaper articles from 1928 showing photos of the first Gorsedh at Boskor Unn.